Montri okra Biplab Kumar Debni hamjakmung tabuk twrwk twrwk lukurokni khao pirjagwi thangwi tongkha hasteni kwrwng kwrwng amchaio kami beremo. Thangnai salni hai Samunini lukurokni khao borom yapharjakma hai kheno tini bo haino hai Mizo dophani rokni khao borom manphikha. Telamura Remchini rwngnokni kwtal nok phiyogwi rwjakmani pandao phaiwi Montri okra Biplab Kumar Deb hukumu mukumu rwkjak, hukumu mukumu rwkjak kangchum richum chumjak swrwngnai rok nugwi kha tongthokjakmani Montri okra Biplab Kumar Deb. Omo hai kheno sakni kamung chumungno si mwthangwi narwkna nango hwnwi sajakha. Montri okra Biplab Kumar Deb Mizo dophani kaisa baki riya bokhorogo thurukjakma bai kha thangsajak Montri okra. Aswk kheno hamjakma manmani bagwibo thwiyasakno muitu tongnai hwnwi bo sakha.